Lamsogo Khorang The Voice ni mangpli o norok nai tongo o jora o Khorang The Voice ni mangpli. Koktwma o tabuk jora o naidi. Belai kheno kutung kutung koktwma Delhi hangkorni ongwi koktwma nukjagwi phaikha mangpli ni bisingtwi. Borom gwnang David Murasing koktwma thumnairokni bwskango Bengali kok bai khai bo lukurokno kok kwcharkha. Tripura haste haphangni bisingtwi kaisa senklwkjakmani koktwma. Abono twi kha sommani tei kha sejamung hai khe ba mangpli ni bisingtwi lukurokni bwskango kok kwcharkha. Obo hai manthai soktai hai khe ba samung khaina thangphuru Delhi hangkoro Jantar Mantaro himwi thangna naimani kwbangma lukurok Tiprasani manthairokni khorang tisana thangmani obo hairokno kasomani bagwi belai kheno chaliya, obono yachagwi nai maya hwnwi sai khna rwkha. Tei abono karwibo koktwmao sai mankha, Delhi Police naimwthangni bisingtwi bus malkhung hai khe ba LED screen ni bisingtwi Tripura ni kwbangma satok pitok khaijakmani hai khe ba Tripura hasteni laibumarokno mangpli ni bisingtwi phunukna thangtano aborok bebakno sebrwjak tongmani, phiyaba waire wai waibrwi hai kok salaimani yagulo, gosemani yagulo, swiblai bisingtwi kok rwmani yagulo bo naimwthangrok haino hai o kokrokno kiphilwi naphaikha. Jantar Mantaro luku kuthum pandao thangnani bagwi bus rok bai thangna tongmani, phiyaba khorokthamni sai kwbang borok kuthumwi thangwi maliya, khorokbrwi bo auto malkhungrogo kai thangmaya. Tongmungno raida swbaikha hwnkhe Bharatni kerong raidani bisingtwi kwrak majra rwjaknai, amtwi hwnwi sajakmani koktwma mangpli-o borok sai khwnarikha waire waino. Tabuk Tripura hasteni lukurokni khao obono kok kotor swngmung achai tongkha. Tripura hasteni lukurokni khorang tei khwnanai da tongno, Bharat haktorni sakao tei tabuk jora twi khorang khwnanai da tongno, bwskangni salo Tiprasarok yoksama da mano, jora phaikhe jorano jorani kok sanai. Nainaidi mangpli-o paithak jora David Murasing tei tamo sakha, tabuk jorani bagwi aswkno nai tongdi Choyakari Khorang The Voice. অসংখ্য ধন্যবাদ। আজকে আমরা আগরতলা থেকে দিল্লি পর্যন্ত যে পেদল যাত্রা, এই পেদল যাত্রার অভিযানের অন্তিম দিন আজকে যন্তর মন্তরে আমাদের যে প্রদর্শনী, সেই প্রদর্শনীর মাধ্যমে আজকে সমাপ্তি ঘটবে এবং খুব শীঘ্রই আমাদের মহারাজা এবং আমাদের বিভিন্ন যারা এখানে পার্টির ব্যারিয়ার, পার্টির বাধা, সেটাকে অতিক্রম করে যারা বিধায়ক, যে বিধায়করা আমার ছাড়াই যে বিধায়ক মন্ত্রীরা এখানে যোগদান দেওয়ার উদ্দেশ্যে এসেছেন, ওনারা আসবেন। এবং আজকে খুবই দুঃখের সহিত বলতে হচ্ছে, এটা যে মুভমেন্ট, সেটা কোনো পার্টির মুভমেন্ট নয়, সেটা তিপ্রাসার মুভমেন্ট। কিন্তু আজকে আমরা দেখতে পেলাম, আমাদের আজকে এখানে এলইডি স্ক্রিন ব্যবহার করতে দেয়নি। ত্রিপুরা রাজ্যের মধ্যে তিপ্রাসাদের যে বঞ্চনার, সেটার যে এলইডি স্ক্রিন, সেটা আজকে আমরা লাগিয়ে এখানে দেখানোর চেষ্টা করেছিলাম, কিন্তু এলইডি স্ক্রিনের প্রথমে পারমিশন ছিল, কিন্তু আমি মনে করি রাজ্য সরকারের আঙ্গুলের কিলুনিতে আজকে এখানে এলইডি স্ক্রিন ব্যবহার করতে দেয়নি। শুধু তাই নয়, আমাদের পেদল যাত্রা শেষ দিনে আমরা পেদল পায়ে হেঁটে এখানে যন্তর মন্তরে আসার জন্য সেটাও বাধা দেওয়া হয় প্রশাসনিকভাবে। ওনারা পায়ে হেঁটে আসার অনুমতি দিল না এবং এরপরে ওনারা বাস ব্যবস্থা করবেন বলেছেন দিল্লি পুলিশ থেকে। সেই বাসটা ব্যবস্থা করার কথা ছিল, কিন্তু হঠাৎ করে ওনারা বাসও দিতে পারবেন না, পায়েও হেঁটে যেতে পারবেন না। এইভাবে আমাদেরকে আজকে এখানে আমাদের সাথে এই আমাদের যে ডেমোক্রেটিক গণতান্ত্রিক আন্দোলন, সেটার মধ্যেও বাধা দেওয়ার চেষ্টা হলো এবং সেটা আমি মনে করি 110% সেটা রাজ্য সরকারে যারা বসে আছে, যেই নেতারা তিপ্রাসা বিরোধী, সেই তিপ্রাসা বিরোধী মনোভাব নিয়ে যারা বসেছেন, সেই নেতাদের আঙ্গুলের হিলনিতেই আজকে তিপ্রাসাদের গণতান্ত্রিক মুভমেন্টে পর্যন্ত আজকে বাধা দেওয়া হলো। সেটা আমি ধিক্কার জানাই, সেটা আমি দুঃখ প্রকাশ করি এবং রাজ্য সরকারের এহেন এই যে নেতাগণের এহেন যে ওনাদের যে কাণ্ড কীর্তি, সেটা ত্রিপুরা রাজ্যবাসী এবং তিপ্রাসারা কোনো সময় মেনে নেবে না। Puilano joto chini ha bwsa Tripura ni tongwi tongnai chini Tiprasa rokno khani hamjakma tei chobani chibai yapharo, tei kha kaham yapharo, tangwi hinkai tinini hai salono 1949 ni 9 September o Government of India bai Tipra Kingdom ni je merger agreement wngmani sal. Am bagwi tinini salo joto borokno khapangni hamjakma tei chobani chibai ang yapharo. Teibo hambai ma rwo bisas koira chini Agartala ni simi 5th July 2025 ni simi je pedal yatri khaiwi prai 15-16 jon borok aroni simi phainai rokno Belai belai khe borokno kha kaham tei hamjakma tei chobani chibai tei salute ma rwo hai se. Aswk kosto khlai prai 2500 kilometer himwi tini borok Delhi hai jagao sokphaikha, capital of India o. Borok jephuru phai tongo, right from the day one, belai criticism borok khlaijak kha, criticize khaijak kha, borok bai baksa buksu khoroksa kotripoi khoroksa khuruksu leader bai hamya sajak kha, borok sa abono kunu hamya bwkha bai naya karwi, kha baya karwi, khano teibo kwrak khai borok tini kintu himang himang 2500 kilometer no complete khai tini Delhi hai jago borok phai sokphaikha. Teibo ma sao hai se, o Delhi ni program no chwng naithok khlaiwi tai kwbangma India o je ministers tong tongmarok, MPs tong tongmarok, borokno chini o kha dunukmani, o khorangno borokno sogwi rwnai hinwi no appointment rokni bagwi ang 3rd September 2025 no ang sokpaikha hai se. 3rd September o je dino sokpaikha, jotto police prosason bai malaiwi Jantar Mantar ni program theke suru khaiwi je staying rokni bagwi ang borok bai meeting khlaimani pore borok permission grant khlaikha. Kintu miyani salo tamo wngkha, 8 September ma sao hai se. Miya 8 September o char char bar, four time Deputy Commissioners of Police bai ani meeting wngkha hai se Delhi o. Jephuru Deputy Commissioners of Police bai meeting o, aboni sai swkang ani station house officers totha SHO je Jantar Mantar unit o jagani police ni officers bai ani meeting wngkha. Meeting phuru ang borokno duita dabi khlaikha hai se tinini o movement ni bagwi. Point number 1 hwnkha hwnkhe chwng Jantar Mantar o chwng jephuru movement khlainai, andolon khlainai, o jagani theke chwng LED screen chwng use khlainai. Tangwi LED screen use khainai hwnkha hwnkhe tinini hai salo 9 September 1949 o merger wngkha chwng Government of India bai. O message no prai 76 bosor tini wngmani pore jebabe Tiprasa rokni jwngjal, susito bonchito khlaijak tongmani, o message no sara India ni nini 150 crore jonta rokno chwng phunuknani hinwi tini chwng LED screen borokno sankha. Borok saka, yes, rohonai, LED screen ni permission rwnai. Tai point number 2 ang borokno saka, jehetu chwng Delhi ni binno binno jagao chwng phai tongo, Delhi ni binno binno jagao chwng phai tongo. A Delhi ni binno binno jagao phaimani bagwi, a jagani Jantar Mantar o sokphainani bagwi Government of Delhi tai chini Delhi Police Prosason ni hoite chwngno bus provide khainani bagwi ang borokno demand khaikha. Tai borok chwngno demand khaimani pore tinta bus service khlainani bagwi Delhi Police ni hoite borok obono accept khlaikha. Khlaimani pore khaino ani meeting Deputy Commissioners of Police bai wngkha. Wngmani pore all okay. 10ta jora tei, phungni 10ta jora tei all okay. Thik 12ta digi borok taisa call khaijaokha Deputy Commissioner of Police ni hoite. Ringwi ang bai meeting phuru borok saka je na norok LED screen use khaimanya. Di call haimani bagwi kisasa disconnect wngkha. Hwnkhe thik 12ta digi ano taisa Deputy Commissioner of Police ni hoite message phaikha, na norokno LED screen ri manglak. Tabuk proshno oro se, Narendra Modi, Pradhan Mantri India ni 150 crore ni Pradhan Mantri, Prime Minister of India, Sabka Saath Sabka Vikas hinwi kok sao. Sabka Saath Sabka Vikas je hinjakma jaga Tiprasa khe a Sabka Saath hwnma jaga khopjakliya diba? Je jagao kubuni dopha rokni bagwi judi, kubuni political party rok judi LED screen Jantar Mantar hai jagao andolon khaitini use khaimano hwnkhe, why not for Tiprasa? Thank you. Jantar Mantar phai tini bo cover up khaimani bagwi Jitesh Debbarma. Karon abo David Murasing sachini bo wansukmung Welcome. Thank you very much for coming. Inspiring chini youth ni bagwi bo, tei chwng jotono nwng hai nongna nango, amtwi hai spirit tongna nango. So, yes, chwng nini bagwi chini khao aswk respect tongo. So, thank you so much. Aswk kaham kotor chini bagwi. Thank you, thank you. Will be remembered in dara ni aswk. Take this, take this, take this. And tei phai tongna. Okay, thank you, thank you, thank you. Go back, go back. Bangladeshi go back. Go back, go back. Bangladeshi go back. Go back, go back. Illegal immigrants go back. Go back, go back. Illegal immigrants go back. Go back, go back. Phatar hani phainai rokno Bharat Sarkar dakti dakti ma rohornai. Ma rohornai, ma rohornai. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Choba kotor cholinai. Cholinai, cholinai. Choba kotor cholikha. Cholikha, cholikha. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Illegal immigrants go back. Go back, go back. Illegal immigrants go back. Go back, go back. Illegal immigrants go back. Go back, go back. We want justice. Justice, justice. We want justice. Long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tiprasani horjlai. Tipra hao chwngsanai. Tiprasani horjlai. Tipra hao chwngsanai. Tiprasani horjlai. Tipra hao chwngsanai. Delhi hao bo chwngsanai. Tiprasani horjlai. Delhi hao bo chwngsanai. Tiprasani horjlai. Tipra hao bo chwngsanai. Tiprasani horjlai. Delhi hao bo chwngsanai. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bharat Sarkar हमारी मांग पूरी करो। पूरी करो, पूरी करो। भारत सरकार हमारी मांग पूरी करो। पूरी करो, पूरी करो। भारत सरकार